Foundation Day ba achaimo sal palao thing yo bo program ni bromnang panda bagra, akhe chini tai phu samo PVTG samo se mkhu rao office thanng ha. TRP and PTG, Government of Tripura, chini Bru ni minister bromnang minister, akhe loge yo tongphi ou chini local ni, himba 41 Ompi Nagar ni bromnang MLA sir, akhe loge yo tongphi ou chini local ni MDC bromnang chini Sodagar Koloi sir, bodei kheno chini ex MLA, himba taoh ni bortoman ni BAC chairman chini Sindhu Charan Jamatia sir, khe bodei khe ye chini Ompi Nagar Police Station ni bromnang OC saheb, khe joto chini YBA Assam ni phainai, Tripura ni ba region bai region bai phainai, unit bai phainai, akhe media persons, khe joto bebsayigon, houhgra zagra mma mpha rao no kau baluh ri sasi ya tma mi khe chini speaker rao gbangma kau sa ba ye, chung le joto se juh se salai tong ba, kom kau sanai, kom kau sa ye no nrao ni tini ni je program hohom dodom khe tongnaima, abo program no chung yaphaih ye ri nai. Himba le tini bai khe chini bosi 63 kaha YBA ni. Tai phuh chini bromnang speaker rao sung ou, YBA ni founder rao taoh wo kthang de tongpai na, ada le chung bai tongsi ya man de hing sao de thanng ha hing ye. Bari khe ye muhtoi bai khe ma sa ou, chini taoh wo YBA wo ni founder rao Doctor Dohoram Reang, chini Reverend Ada Doctor Dohoram Song rao tongpai kho, abo dei khe ye TPS officer mai ye chini YBA ni long time GS chá ye thanngnai bromnang Ada Hamsarai chung bai tongnang si ya, thoi ye thanngja ha. Chung abo bai ye YBA achaimo bosi 63 ka ye tini bai chini thing yo YBA ni klái bahcha khe ye ada ada region rao khe taoh wo pho YBA ni mmung lanaima mchang ya rao khe ye khe hoih ha. Ada ada region rao khebu region by region batailai mi government ni program rao dei khe ye success rao khelai maimo chung nuh ou takhu rao. Ang bai ye chung Assam ching yo, Mizoram ching yo, Tripura krung ri ye taoh wo abo ni bade yo Bangalore region chini bodei khe ye bangma tre tre state rao wo YBA rao active khe ye tang tongmo bai khe ye chung 23 region rao kalai phi ou chini. Abo dei khe no sub region rao tong ou. Bodei khe ye broi mthaohma rao tong ou khe ye chung Bru rao, Reang rao, chung saphuh khebu Bru rao hing no salai ou, kau Bru, chini BSku, YBA, Bru Songrongma Mthoh, Bru Mthoh, bodei khe no chung organization ni mmung rao pho rilai ja ou. Soiphuh khe chung uaingsa rao dei de ong ha, skam rao dei ha, skam rao pho brao saphuh le Mizo hing no salai ou. Soiphuh khe Sailu rao, Ralte rao, abo dei khe onglai phi ou. Uaingsa rao pho salai phuh le Amra Bangal hing no salai ou. Soiphuh khe Das, Chakraborty, Nath, abo dei khe Malakar, Chondo khe onglai thou. Abo dei khe chung pho no purbe phuh wo raja ni amol rao nching yo, waiya khaknang rao nching yo, raikchak raiksom nching yo chung Bru Bru hing ye salai ye phailaimo dei kheno, taoh wo pho chung chini Bru Bru hing ye salai ou. Are hing pho chung baro panji kaham khe ada le Molsoi Meska, Wairem, Yakstam, Chongpreng Msa, abo dei khe soinai pho tongphi ou. Ang mi chung bari khe Bru ong ye achaimo, tai phuh wo chini sa ye thanngmo, bo chini PVTG department no chung include ong ye, khaha bai khebu lachimai, khaha bai khebu chung PVTG tongmo bai, krungha krungsu wo chung houhba houhtuh rao, tangthi rao pho waiha waisu le samung rao thephalai mai khna. Ang bai ye chung bromnang chini PVTG and TRP ni bromnang minister sir no ma samo le bo sei, ang tai phuh wo sir bai salai ha. Sir chung no assurance ri ou, January ni first week wo phai di. Nrao YBA Central Executive Committee rao khe ye selected khe phai di hing ye ang no sir bai kau ri yag ou. Chini YBA ni General Headquarter, chini zaga rao sisa sisu tongmo, PM Jonmon bai khe chung no headquarter, chung no ba head office building ni PM Jonmon bai khe chung no khe ri di hing ye chung saima kau salai ha chini sir bai. Chung no sir assurance ri ou, as well as chung PM Jonmon ni phongthou ba PVTG department ni bai phongthou chung no each and every regional committee yo chung no community hall, are ya khe ba guest house rao chung no abo dei khe ye, tai chini bromnang MLA no ri yagmo dei khe ye market stall rao, chini skang phuh wo rao wo chung nuh ou, TRP and PTG ni department rao bai khe market stall rao tang ri yagmo. Chung bai ye sir no sa nai, chung beini jati rao no ta ri di, ta khe di hingmo ni kau ya. Chung jehetu bo department ni jati ongmo dei, chini nije ni doptor tongmo dei, YBA no sir bodeima khe ri ja di hing ye chung sainglai ja ou chini bromnang minister sir no. Ang bai ye ang tre bang kau sa ya, phuaing ni soitan ching phai ye gari journey bai khe chung Assam ching yo chini takhu phainai rao, bangma artist rao, ksumu suhnai rao, bsa msuh khenai rao khe chung naising naising khe phai ye, bari khe ye chung nrao bai malai phai ye, bo asuh toisa rangzag no, rangzag mtoi khe ye, Bru ni kahama khe ye, ksung ksung khe ye, mung thanng ye tongnaima khe ye, bo toisa rangzag no rangzag dei khe ye, khe phai ye maisingmo ni baoh ye, chini joto para boi para boi, unit boi unit boi phainai rao no, nrao mmung rangzag ongmo dei khe ye, balai ktulai kroi khe ye, naithao mchang khe ye, bsa msuh khe ye tonglai pho nao, rangzag mtoi dei khe tonglai di hing ye, nrao brao joto no, akhe tini bo dignitaries joto keha keha khe mmung sa ye tuinangmo, nrao brao no janja ni zaga wo souhmai mani hing ye Isor ni thing yo chung asirbad, akhe chung Isor ni thing yo saingsa ye bo chini YBA ni program no success khe ma hing ye aini kau short speech rimo rao no pai ha. Bru dopha akhe YBA ksung ksung ayu lau thou. Chini sir sono je request khemo, dialogue kol le stage man kha ya, dialogue. Chini brother Molseham, nini music sound ready khe di. Chini Toisa Rangzag region ni women wings, now dialogue, konema dol ready ong phailai di, akhe chini volunteers. Ready khe tonglai di. Taoh khe bale kau samo, bom thaohnaima bo ye, roni region president kau sanai, sapai khe dialogue kol nai, dialogue kol pai khe hor aya hani msanai rchanai. Khakchang ha, chini Ajit sir no ang no jora yaphaihmo bo ye. Chung joto narwai kaham, chini houhgra kaham, chini MLA sir, chini minister sir, chini MDC sir, chung brao kau kaham kaham sa ye, chung no bo chini foundation no phai ye, sa ye rimo, chung chini baoh ye pho, bari khe lucky din hingmai ou. Hing khe brao chung no bo chini foundation no phai ye somoi, brao ni somoi no khui ye chung no kau kaham sa rimo baoh ye chung joto chini Tuisarungja Regional Committee ni torof theke brao no pho bari bari khakchangma mai ya phai ou. Hing khe ang te bisi kau sa nai ya, ro chini foundation no je enjoy khe ni, nai ni program no nai ni phai tongnai rao, brao joto taoh wo jora mai nai, nai ni, nai mai nai, taoh wo ang bo the thainoi kau samo, bo no panda pho pai ri ha, joto no khakchang ha, YBA ayu lau tong. Dailo, chini Bru khe dailo khe bor chá ou. Achai housing phlo khe kol rung ou dailo, akhe bale thoi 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 khe tane burchuk bura pho kol rung phi ou. Dailo skaindu, skaindu khe tao kol nai. Bo kol le khe chini Honorable Minister sir, MLA sir, MDC sir, BC chairman sir, akhe all executive members, akhe ro ni chini broi maunai rao. Dailo, nani music ready de? Music ready de? Phai tong ha. Bere,